Wid tid i d-ittwalin TQ5, tikkelt nuɣal ama d Fransa, d Fransa yettidir yiwen unaẓur s wazal-is. D yiwen unaẓur kiki i nḥemmel acku yettawi-d dima amaynut u yessekcam iman-is aṭas n yisental, dɣa asental n twennaḍt, is yettwassen waki, ah, taqellemt-id d Zayan, ma iniɣ azul fell-ak a Zayan. Azul fell-ak a Racid, azul akk wid d-yettwalin la chaîne-agi TQ5, s-nniɣ ansuf yes-wen. Voilà, nessaram ad nesɛeddi lweqt igerrzen. U tanemmirt-ik a Racid imi i d-tessawleḍ i wakken ad d-mmeslayeɣ ɣef wayen yeɛnan akk l'actualité-inu. Voilà. Ad tt-id-nebdu s yiwet l'actualité, imi ass-agi i d amulli amezwaru, mačči d amulli, surfet-iyi, d asmekti amezwaru seg wasmi i ɣ-yeǧǧa unaẓur ameqqran Yidir. Txedmeḍ-d yiwen klip ssmanat-agi yezrin, klip s wazal-is, yelḥa mliḥ, yeɛǧeb-asen i medden. D acu i yewwin Zayan i wakken ad d-icnu Yidir? Di tazwara, Yidir d yiwen ucennay ameqqran, d yiwen ucennay d tigejdit gar tgejda n tezlit n teqbaylit, d yiwen ixedmen ccna atrar n teqbaylit, d yiwen issufɣen tizlit n teqbaylit ɣer berra. D yiwen ixedmen aṭas ɣef tezlit n tmaziɣt s umata. I wakken kan ad d-ḥkuɣ ɣef Yidir, Yidir, nekkini tuɣac-is, yes-s i d-kkreɣ. Yes-s i bdiɣ ccna, am waṭas icennayen n teqbaylit. Donc, i wakken kan ad wen-d-ḥkuɣ taqsiṭ-agi, en fait, la chanson-agi xedmeɣ ɣef Yidir, taqsiṭ-agi tebda dans 2015. 2015, en fait, ruḥeɣ en Kabylie, xedmeɣ des rencontres, xedmeɣ dinna di la Kabylie, timliliyin akk d le public. Nexdem azal n 50 temliliyin, ama di tudrin, ama di temdinin, dinna di tmurt n Leqbayel. Yal taddart neɣ yal tamdint i ara ɛeddiɣ, di temliliyin i xedmeɣ, imir-nni i d-yeffeɣ uḍebsi-inu Uccen d umeksa. Yal timlilit ara xedmeɣ di taddart neɣ di temdint, steqsayen-iyi-d ɣef Yidir. Ad qqaren Yidir, acḥal snin-agi ulac-it, ma temlaleḍ-t-id ay Azayan, ma yella wacu uɣilif, ad s-tiniḍ ad d-yas ar tmurt n Leqbayel. Di sin tusawt, bon, nniɣ-asen ulac uɣilif, nniɣ-asen nekkini ma mlaleɣ-t-id, ad s-iniɣ ad ssiwḍeɣ tiɣri-nwen i Yidir. Ur yi-tettunefk ara tegnit i wakken ad t-waliɣ, xaṭer nekkini lliɣ dinna mecɣuleɣ dinna di tmurt, azal n 50 temliliyin quand même i d-nexdem dinna di tudrin n Leqbayel, ur yi-tettunefk ara tegnit i wakken ad t-id-mlileɣ. Asmi ruḥeɣ ɣer At Yanni, donc exactement le 9 mai 2015, anda rziɣ ɣer At Yanni, ɣer tɣiwant n At Yanni, teɛreḍ-iyi-d yiwet n tdukla tadelsant imi qqaren Talwit, dinna deg At Yanni. Imi nexdem timlilit-nni dinna deg At Yanni, meslayeɣ d yiwen, donc le président de l'association de Sami Chirat, netta i d-yessawlen. D'ailleurs, atan ttsellimeɣ fell-as. Meslayeɣ dinna di temlilit-nni xedmeɣ deg At Yanni, akked yiwen jeune, Ḥaǧ Ɣmur, i ɣ-yeǧǧan en 2020, à l'âge de 41 ans, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Meslayeɣ yid-s akkagini, nniɣ-as, twalaḍ, nniɣ-as, yal tamdint ma ruḥeɣ, yal taddart i ɣer ruḥeɣ, nniɣ-as, Yidir. Ini-ak, ad k-t-id-iniɣ kan deg waygar-aneɣ, ini-ak Yidir ad as-nettheggi tajmilt, ad t-id-nawi, ad d-yas ar dagi ar At Yanni, u syin tusawent ad iruḥ ar tudrin n Leqbayel. Nniɣ-as ihi dɣa d ayen yessefraḥen, nniɣ-as atan ihi ad ferḥen Leqbayel, xaṭer yal taddart i ara ɛeddiɣ, yal tamdint i ara ɛeddiɣ, ay d-ssutren Yidir. Wagi ḥkiɣ-ak-d kan, yeɛni, fkiɣ les détails. Di syin tusawit, en fait, xedmen-as tajmilt, donc yusa-d Yidir ɣer At Yanni le 9 novembre 2015. Donc quelques mois après, nexdem la rencontre-nni deg At Yanni, yusa-d Yidir après quelques mois après, yusa-d le 9 novembre 2015, xedmen-as tajmilt dinna deg At Yanni. Un mois après, donc ccher mbeɛd, ssawlen-iyi-d tidukla tadelsant Talwit, nnan-d ma tzemreḍ ad d-taseḍ, donc le 10 décembre 2015, ma tzemreḍ ad d-taseḍ, atan Yidir ad yerzu ɣer uxxam n Meɛtub Lwennas. Dɣa nekki ruḥeɣ ar Turit Musa, rziɣ ɣer uxxam n Meɛtub Lwennas, anda i ufiɣ dinna Yidir. Donc mlaleɣ Yidir dinna, nemlal exactement di le salon n Meɛtub Lwennas. Donc la fondation heggan-d akken seksu, heggan-d akken lweɛda i tejmilt i Yidir, en même temps d Meɛtub. Donc dinna xedmeɣ-as la dédicace i Yidir, l'album-inu Uccen d umeksa. I di syin tusaw-d. Donc, timlilit-nni di le salon n Meɛtub Lwennas, imagine ad temlileḍ Yidir, yernu deg uxxam n Meɛtub Lwennas. Tura atan ad fell-asen yeɛfu Rebbi akken ma llan. Voilà. Donc, di temlilit-nni a Racid, di le salon mi d-ffɣeɣ, tellement teɛǧeb-iyi temlilit-nni. Donc, il y avait quand même de l'émotion. Ferḥeɣ aṭas, aṭas. Nniɣ-as nekk mlaleɣ Yidir, yernu deg uxxam n Meɛtub Lwennas ass-agi, xedmeɣ-as une dédicace de l'album-inu Uccen d umeksa i d-yeffɣen ussan-nni kan. Ffɣeɣ deg uxxam n Meɛtub Lwennas, kecmeɣ-d ɣer tkeṛṛust i wakken ad ruḥeɣ s Iɛeẓẓugen. Teɣli-d tezlit, yeɣli-d le refrain weḥd-s. A Yidir, a Yidir, ṣṣut-ik a Yidir, a Yidir, a Yidir, i lebda a Yidir. Din i d-yeɣli le refrain, la chanson-agi daxel la voiture mi d-ffɣeɣ deg uxxam n Meɛtub Lwennas. Di syin tusaw-d umbeɛd, donc, wwḍeɣ s axxam, mi wwḍeɣ s axxam, j'ai enregistré le refrain-nni, xaṭer tura ma d-truḥ une inspiration, as-tiniḍ ad iruḥ, tettuɣ, donc je l'ai enregistré tout de suite, i wakken ur yettruḥ ara. Di syin-a, umbeɛd, donc j'ai enregistré le refrain-nni. Umbeɛd, nniɣ-as, voilà, nniɣ-as, tura ilaq ad tt-xedmeɣ d tizlit di studio, ilaq ad tt-xedmeɣ di studio, ad tt-enregistriɣ. C'était prévu, c'était prévu ad kecmeɣ ɣer studio, mbeɛd, nekkini teɣli-d akken une tournée, ruḥeɣ en Suède, ruḥeɣ Danemark, ruḥeɣ ɣer Italie. Donc, j'ai abandonné un peu l'enregistrement-inu. Mbeɛd, nniɣ-as ad tt-uɣaleɣ akka de temps en temps, bdiɣ kra n tezlatin. Et comme tizlatin n Yidir ur tt-kfiɣ ara, donc xedmeɣ kan un refrain. Xedmeɣ kan un refrain, ǧǧiɣ-t. Nniɣ-as, j'ai le temps ad tt-xedmeɣ, ad tt-travailleɣ tranquillement. Eh ben, timlilit d-iteddun akked Yidir, fell-as yeɛfu Rebbi. Asmi ruḥeɣ, en fait, ad k-d-iniɣ, ruḥeɣ en vacances nekk d tmeṭṭut-iw. Nruḥ en Bretagne. Imi d-nuɣal deg la Bretagne, wwḍeɣ-d ar Montparnasse, ners-d, ufiɣ Yidir yedda-d di le même TGV, akken d-ires, akken d-ires, ruḥeɣ ɣur-s akken, yenna-k, azul fell-ak, azul fell-ak, a Yidir, yenna-d azul a Zayen, yenna-k, amek akka, yenna-k, akken i d-nruḥ. Di yiwen wagon, yiwen TGV, ur neẓri ara mi tura, neɛṣa mi tura. Din di Montparnasse, nemẓer comme par hasard. C'est le hasard, vraiment c'est le hasard. Nedda di le même TGV, di le même wagon, yers-d, nekk rseɣ, netta yedda-d akked yelli-s Taninna, ad ttsellimeɣ fell-as, tceggeɛ-d même un commentaire i wakken ad d-tini yeɛǧeb-as aṭas, aṭas le clip i xedmeɣ ɣef baba-s. Donc, dinna, newwi-d akken ameslay, newwi-d ameslay dinna di Montparnasse, ad d-smektiɣ kan d akken ussan-nni i iruḥ Yidir, wagi ad k-d-ḥkuɣ, wagi ad k-d-fkeɣ la date exacte, en fait. Donc, c'était en juin 2016. Hein ? En juin 2016, i t-id-mlaleɣ dinna di Montparnasse. Netta iruḥ di la Bretagne, nekk ruḥeɣ di la Bretagne. Voilà. Nekk ruḥeɣ di Rosporden, netta iruḥ di Quimper. Voilà. Donc, ners-d di Montparnasse. C'était en juin 2016. Netta ussan-nni, en fait, newwi-d ameslay ɣef ussan-nni, ma tecfiḍ, iruḥ à Alger, à le salon de l'ONDA. Nniɣ-as, Yidir, nniɣ-as twalaḍ la polémique yellan ussan-agi sur les réseaux sociaux, yenna-k ẓriɣ, yenna-k bɣan kan ad xedmen le buzz, yenna-k dɣa cfiɣ-d awal i yi-d-yenna, yenna-k mačči ɣur ccib-iw tura, ad ruḥeɣ ad ttazzaleɣ, ad sqizzibeɣ i ddula. Mačči tura, mačči ɣur ccib-iw tura. Donc, ça l'a touché. Ça l'a vraiment touché. Voilà. Wagi kan i fi cfiɣ, en fait. Nniɣ-as, en tout cas, nekkni nḥemmel-ik, nekkni nettɛuzzu-k, nekkni d Yidir n yiḍelli, d win n wass-agi, d win n uzekka. Donc, voilà, akken il était un peu fatigué. D'ailleurs, même la guitare-ines, d Taninna i tt-id-iwwin, la guitare n Yidir. Nemfaraq dinna, zemreɣ ad k-id-iniɣ, d tikkelt taneggarut akk i ẓriɣ Yidir. D tin i d tikkelt taneggarut akk i t-ẓriɣ. Tanemmirt. Voilà, donc iruḥ-iyi-d akken yiwen wawal i wakken ad s-iniɣ, atan xedmeɣ tizlit, bdiɣ tizlit fell-ak, et comme nekk ur tt-kfiɣ ara, nniɣ-as xaṭi, nniɣ-as ad t-ǧǧeɣ ad yesteɛfu tranquillement, nniɣ-as yiwwas asmi ara tt-kfuɣ tezlit-agi, ad s-tt-ceyyɛeɣ i wakken ad s-isel. Et donc, voilà, tizlit umbeɛd, nniɣ-ak-id, deg wasmi ur t-ẓriɣ ara Yidir. Lweqt ileḥḥu, 2017 umbeɛd, 2018, nniɣ-ak-d ruḥeɣ en tournée, j'ai abandonné un peu l'enregistrement-inu parce que ruḥeɣ en tournée. En 2019, ɣlint-d les élections municipales, twalaḍ d akken, voilà, élu la mairie d'Aubervilliers. Donc, l'enregistrement-inu, je l'ai abandonné. Asmi d-iḥḍer, donc, kfant les élections municipales 2019, umbeɛd kfant, amek i s-qqaren, yekcem-d le Covid. Yekcem-d le Covid, voilà. Umbeɛd le premier confinement, di le premier confinement, mars 2020, ṭṭfeɣ-d tagiṭart-inu, nniɣ-as ilaq tizlit-agi, ilaq ad tavanci ciṭuḥ tezlit-agi. Ṭṭfeɣ-d mon téléphone, ssawleɣ-as i yiwen umeddakel-iw, qqaren-as Muḥend Awdiya, yeqfez akken ilaq di tira. Nniɣ-as ilaq ad nexdem un travail de collaboration nekk yid-k, i wakken ad nessewjed, i wakken ad nfak tizlit-agi i bdiɣ ɣef Yidir. Nniɣ-as bdiɣ-tt en 2015, tura ilaq ad tt-nekfu, ad tt-nexdem ensemble, xaṭer nekk d yiwen iḥemmlen ad xedmeɣ un travail de collaboration, un travail d'équipe, qqaren-ak yiwen ufus ur yettserfiq ara. Donc, di syin nexdem par téléphone, nettemsawal kul ass, on a travaillé, donc ixdem-iyi-d un texte, kfiɣ la chanson-nni. Rachid, je l'ai publié exactement le 5 mars, le 5 avril 2020. Publié sur ma page Facebook. Le 5 avril 2020, je l'ai publié sur ma page Facebook. D'ailleurs, même sur la page Facebook n Yidir, donc le 5 avril 2020, je pense que di lweqt-nni yehlek aṭas. Donc, il n'a pas pu en fait consulter ses messages, donc la chanson, je pense aussi, c'est là. Malheureusement. Ha-tt-a teqsiṭ n tezlit, donc tizlit-agi bɣiɣ kan ad sen-d-iniɣ i yimdanen d akken tizlit-agi xedmeɣ-tt uqbel ad aɣ-yeǧǧ Yidir. Tebda tezlit-agi en 2015, je l'ai publiée le 5 avril 2020, le premier confinement d-yeḍran. Atan tura teffeɣ-d le clip, d tajmilt i Yidir. Ha-tt-a teqsiṭ n tezlit. Tanemmirt, txedmeḍ-tt aṭas aya, u tessufɣeḍ-tt-id ccher qbel ad yemmet, u daɣen teffeɣ-d pratiquement aseggas mi yemmut. Aseggas mi yemmut. D acu i yeǧǧan Zayen tt-id-yessufeɣ aseggas? Ẓriḍ a Racid, asmi Oui, kemmel. Ẓriḍ, alami, amek i s-qqaren, alami d ass-agi, qelbeɣ ɣef la date i d-publiyiɣ, ass-agi aql-aɣ tura, voilà, alami d ass-agi, qelbeɣ ɣef la date exactement i d-publiyiɣ la chanson, la première version s tgiṭart, ufiɣ-tt publiyiɣ-tt-id le 5 avril 2020. Et melmi d-publiyiɣ le clip-inu, melmi d-yeffeɣ, yeffeɣ-d le 5 avril 2021. Wow, une année après. Ouais, une année après, exactement. Voilà. Azayan, tazlit icebḥen, teɛǧeb aṭas lɣaci, teɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ. Ad nruḥ ad s-d-nsel, ad d-nuɣal. Ok. Ṣṣut-ik ad yidir, i lebda a Yidir. Ṣṣut-ik ad yidir, i lebda a Yidir. Ccbaḥa n baba inuba, di sin i umaḍal d tirni, tuɣac-ik d timucuha, awal-ik d tiɣri n tlelli. Ccbaḥa n baba inuba, di sin i umaḍal d tirni, tuɣac-ik d timucuha, awal-ik d tiɣri n tlelli. Isem-ik deg umezruy yura, terriḍ azal i tẓuri. Isem-ik deg umezruy yura, terriḍ azal i tẓuri. Ṣṣut-ik ad yidir, i lebda a Yidir. Ṣṣut-ik ad yidir, i lebda a Yidir. Ah a Yidir ay amusnaw, a win icebḥen talsa, tiɣri-k tdukli n wegraw, i umaziɣ anda yella. A Yidir ay amusnaw, a win icebḥen talsa, tiɣri-k tdukli n wegraw, i umaziɣ anda yella. Ad yeɛqel Muḥend Azwaw, ad temlil tarwa n Tmazɣa. Ad yeɛqel Muḥend Azwaw, ad temlil tarwa n Tmazɣa. Ṣṣut-ik ad yidir, i lebda a Yidir. Ṣṣut-ik ad yidir, i lebda a Yidir. Tcebḥeḍ ccna atrar, tefreḥ yes-k teqbaylit, imenduyar d wurar, tugmeḍ-d di tala tjaddit. ccna atrar, tefreḥ yes-k teqbaylit, imenduyar d wurar, tegmeḍ-d di tala tjaddit, abernus ar d ak-yeṣṣer, ay azamul n talwit, abernus ar d ak-yeṣṣer, ay azamul n talwit, abernus ar d ak-yeṣṣer, ay azamul n talwit, abernus ar d ak-yeṣṣer, ay azamul n talwit. Ṣṣut-ik ad yidir, lebda a Yidir. Ṣṣut-ik ad yidir, lebda a Yidir. Atan nuɣal-d, d tajmilt i Yidir. Nekfa aḥric-agi amezwaru n tadiwinit, nekk d Zayan. A Zayan, tura nruḥ s amecwar-ik. Zayan, akka i d-nniɣ, d win icennun aṭas isental yesɛan azal, des thématiques très importantes, ladɣa isem-ik icudd aṭas ar twennaḍt. Dɣa ura d domaine-agi, aḥric-agi n tsertit, waqila tkecmeḍ un peu di lpolitik, ciṭaḥ, icudden akk ɣer twennaḍt, neɣ akka, a Zayan? Tzemreḍ ad d-tiniḍ awal ɣef wannect-agi? Tawennaḍt, en fait, ad d-nawi ameslay ɣef twennaḍt, tawennaḍt, xedmeɣ tizlit imi qqareɣ Dda Musa en 2015, donc l'album-agi fi ttmeslayeɣ, Uccen d umeksa, i dédicacé i Yidir, fell-as yeɛfu Rebbi. Donc tedda-d tezlit n Dda Musa en 2015, xemmeɣ-tt weḥd-i. Tizlit-agi n Dda Musa en 2015, tesɛa tadult-agi, donc, yiwet n tezlit ttmeslayen ɣef twennaḍt, ɣef useḥbiber. Donc, ad nẓer dakken aseḥbiber ɣef twennaḍt d aseḥbiber ɣef ṣṣeḥḥa-nneɣ. U Dda Musa d yiwen iḥemmlen tamurt, d yiwen iḥemmlen ad ixdem tamurt, ad ixdem akal-is, d yiwen diɣen yesḥassfen ɣef twennaḍt yettewten d ugama yettrun. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ dakken di tezlit qqareɣ-as, teḍra twaɣit di lqaɛa, iḍumman uɣen tasga, tiqerɛatin di yal tama. Qqareɣ-as daɣen, tenniḍ-aɣ tezdeg telha, tessegmay tafekka, lukan deg wallaɣ i tt-nesɛa, a Dda Musa. Tizlit-agi xedmeɣ-tt en 2015, xedmeɣ-tt en solo, xedmeɣ-as même clip di lweqt-nni. 3 snin umbeɛd, 3 snin umbeɛd, nniɣ-as tikkelt-agi ilaq akk inaẓuren ad siwlen, mačči kan weḥd-i. D acu i xedmeɣ? Ssawleɣ i wazal n 33 inaẓuren, i wakken ad nger tiɣri akken nella ɣef useḥbiber n twennaḍt. Di sina, donc, ssawleɣ akk inaẓuren, donc, jemɛeɣ-d azal n 33 inaẓuren, anda yella Abranis, anda yella Ɛli Teflawen, la Mass Bucafa, wwiɣ-d diɣen Ḥmidu, Ḥakim Ṣalḥi, d waṭas nniḍen, Ɛeṣṣam Mulud, wwiɣ-d Qasi Ɛebderreḥman, ad ttmektiɣ dakken di tmurt-nneɣ, jemɛeɣ-d, en fait, ama d les artistes algérois, ama d wid d-yusan usan si Ɣerdaya, jemɛeɣ-d Imẓabiyen, il y a un groupe Mẓabi d-yusan di Ɣerdaya. Llan wid d-yusan diɣen di Batna ar Icawiyen. Donc, llan Icawiyen, llan Imẓabiyen, il y a des Algérois, tella teqbaylit, u dagi di Fransa, wwiɣ-d même une chanteuse russe i yettekkan di lklip-agi, i wakken ad nger tiɣri akken ma nella. Donc, jemɛeɣ-d azal n 33 inaẓuren, i wakken ad nḥareb ɣef twennaḍt, ad nḥareb ɣef ugama. Di sina, Ur teqqim ara kan di tinna le clip, xaṭer di sin tusawet, juste après la sortie du clip, d acu i xedmeɣ, ruḥeɣ ɣer tmurt. Ssawleɣ-d i inaẓuren yellan dinna di tmurt, nniɣ-as tikkelt-agi ilaq ad nxedmet une opération de nettoyage di lbaraj n Taqsabt. Oui. Di lbaraj n Taqsabt usan-d azal n 20 inaẓuren, anda d-yusa Rabeḥ Uferḥat, anda d-yusa Qasi Ɛebderreḥman, anda d-yusa Ɛli Teflawen, usan-d des jeunes chanteurs, des jeunes chanteuses, Malek Kezwi, Kenzani, d waṭas, waṭas inaẓuren. Usan-d, yusa-d même Ṭaleb Ṭaha. Nexdem une opération nettoyage dinna, di lbaraj n Taqsabt, i wakken kan ad sen-d-nini i yimdanen, ha-t-an d acu i ilaq ad nexdem. Ilaq ad nḥareb ɣef twennaḍt, ilaq iḍuman-agi i tṭeggirem, ilaq ad ten-tṭeggirem kan akka, win d-iɛeddan s tkeṛṛust ad iḍegger taqerɛet n lbirra, win d-iɛeddan s tkeṛṛust ad iḍegger sac plastique. Donc, nexdem-d, ssawleɣ-d i wakken ad nexdem une opération nettoyage dinna di lbaraj n Taqsabt. Et d acu i d-yesferḥen dinna, mi newweḍ lbaraj n Taqsabt, imdanen, en fait, les familles i d-yettɛeddayen, ufan-d akk inaẓuren dinna, uɣalen ḥebsent-d les familles, ttɛawanen-aɣ dinna di leqdic, ma dinna, vraiment, on a créé une ambiance igerrzen aṭas, aṭas. Donc, wakken i bɣiɣ ad k-id-iniɣ, en fait, umbeɛd d acu i d-yesferḥen diɣen kini, uɣalent aṭas n tudrin, aṭas n tdukliwin tidelsanin depuis, i d-yetturganizin, en fait, les opérations nettoyage ama di tudrin, ama di temdinin. Yuɣal yekker, amek i s-qqaren, kkren vraiment ɣer leqdic, i d ayen i d-yesferḥen, en fait. Xaṭer tura mi d-yeffeɣ le clip, nexdem ensuite l'opération nettoyage, nruḥ nexdem des émissions de radio, nɛedda deg la télévision, iǧernanen llan di tmurt, aṭas i d-ihedṛen ɣef les actions-nni. Donc, il y avait tout un programme de sensibilisation. Et si on se xemmeɣ-d même, amek i s-qqaren, une comédie écologique, pardon, une comédie musicale écologique di le théâtre Kateb Yasin. Nxedm-it akked la PW n Tizi Wezzu, anda fkan arraz n Rabeḥ Ɛisat. Ɛisat. Donc, nxemmem dinna une comédie musicale écologique, donc, d waṭas des artistes, une comédie qui a duré akken waḥed, teqqim azal n ssaɛa, neqqim azal n ssaɛa sur scène. Di sin tusawet, ssawlen-d le village aɛerbi, dinna di Tegzirt, xedmen un festival de l'environnement. Acu i sen-xedmeɣ dinna? Xedmeɣ-asen une parade écologique dinna di Tegzirt. D ayen i d-yessefraḥen, en fait, kkret après tudrin, leqdic, kkret tdukliwin tidelsanin, comité de village, d ayen i d-yessefraḥen. I d acu i bɣiɣ ad k-id-iniɣ a gma Racid, en fait, ugur ur d-yeqqim ara kan dinna. Xaṭer tura, c'est bien d'organiser comme ça des opérations de nettoyage au niveau de la Kabylie, mais aql-ik qqaren akken ilaq ad newwet tura azrem s aqerruy. Xaṭer bac ad tewteḍ azrem s aqerruy, aṭas n leqdic i ilaqen. Leqdic imeqqranen, leqdic ameqqran akk i ilaqen, d acu i ilaq ad texdem d ddula. D ddula i ilaq ad tekker leqdic imeqqranen i wakken ad d-tefk ttawilat imeqqranen. D acu i s-neqqar i yimdanen? Ma yella ddula ur d-tefki ara ttawilat imeqqranen, ur texdim ara leqdic ameqqran, nekkni daɣen ilaq ara neqqim kan akken ad nettraǧu melmi ara ɣ-d-fken. I ma yella ur d-fkin ara leqdic nekkni. Nekkini tura d acu i bɣiɣ meḥsub, d acu i le programme i bɣiɣ ad d-fkeɣ, nekki déjà tamsalt n twennaḍt, awrufan, tamsalt n twennaḍt, ilaq ad tt-nɣer deg uɣerbaz. Ilaq ad tt-nesɣer deg uɣerbaz déjà. L'éducation civique. Ad tt-nebdu di l'école primaire alamma d l'université. Wagi d l'État, wagi d ddula, d nutni i izemren ad xemmen. Ma yella ur zmiren ad xemmen nutni, tidukliwin tidelsanin d acu i zemrent ad xemment? Greɣ tamawt dakken di la Kabylie, llant les maisons de jeunes. Il y a des maisons de jeunes, Rachid, ils sont vides. Il se passe rien dans ces maisons de jeunes, dans des centres culturels. Di taddart, yal taddart, zemreɣ ad k-id-iniɣ sɛan un local. Donc, zemren tadukla tadelsant ad d-awin, ad d-bezren deg way gar-asen, ad d-awin ccix ara yesɣren tawennaḍt i warrac imecṭuḥen. Ɣas une fois par semaine, c'est pas grave, le week-end, lǧemɛa neɣ lexmis tameddit, zemren ad xemmen une école, ad sɣren tawennaḍt i warrac imecṭuḥen. Usin d tusawt diɣen, leqdicat n tdukliwin tidelsanin, zemren daɣ ad xemmen leqdic nniḍen. Mi ara xemmen, par exemple, des festivals i xeddmen akken, par exemple, un peu partout di la Kabylie, di lfestival-nsen, zemren ad gren le programme-agi n twennaḍt daxel lfestival-nsen. Xas lfestival, par exemple, yettmeslay-d ɣef ubernus, ɣef tbexsisin, yettmeslay-d ɣef uzemmur, yettmeslay-d, mais ad xemmen yiwen leqdic yeɛnan tawennaḍt, ad d-awin arrac imecṭuḥen, ad xedmen des ateliers du tri, du recyclage, i warrac imecṭuḥen, ad sen-slemden, i wakken ad nwet azrem s aqerruy. Xaṭer tura ma nettraǧu kan ddula a ɣ-d-tefk, d tin akken s-yenna Ǧeḥḥa, ṭṭef lḥiḍ ar d-uɣaleɣ. Donc, ilaq ad naf ttawilat. Ma fkan-t-id nutni yelha, ttawilat imeqqranen, xaṭer nutni i izemren ad t-fken. Ma ur d-fkin ara ttawilat imeqqranen, eh ben, amek i s-qqaren, d Iqbayliyen d Teqbayliyin ara yekkren i wakken ad qedcen, i wakken ad frun agur-agi n twennaḍt. Tanemmirt, tanemmirt. D acu i yeǧǧan Zayan yettwassen d akken d anaẓur n twennaḍt neɣ artiste écolo, akken neqqar s tefransist, dɣa nruḥ ad nsel abruy si tezlit-agi i d-ixdem aṭas aya d iseggasen aya, ahat nezmer ad d-nini d amezwaru anaẓur i iɣennan ɣef twennaḍt. Ad nruḥ ad nsel i Dda Musa, qqimet yid-neɣ. Tawennaḍt la ɣ-d-tessawal, i nekkni d acu s-nefka? Mazal u mazal leqdic deg-s acḥal, a Dda Musa. Teḍra twaɣit di lqaɛa, a Dda Musa. Iḍumman uɣen tasga, a Dda Musa. Akal neɣder-it ass-a, a Dda Musa. Teqreɛ-it di yal tama, a Dda Musa. رانا متفاهمين كلنا يا Dda Musa، نحافظوا على بيئتنا يا Dda Musa. قلت النظافة زينة يا Dda Musa، تنمي جسد ديالنا يا Dda Musa. Tenniḍ-d tezdeg telha, tessegmay tafekka, nerra-d i tiḍri-k merra, a Dda Musa. هذه وقفة وحدة اللي عليها رانا هنا. هذه بلادي وبلادك، علينا حنايا ننظفوها. Nesla kini i nensa, a Dda Musa. Zik mačči akkagi tella, a Dda Musa. Tura tagursa teḥfa, a Dda Musa. Lkanun uḥedd ad yensa, a Dda Musa. سمعنا فهمنا المعنى، a Dda Musa. نتبعوا طريق جداتنا، a Dda Musa. اليوم نبداو ماشي غدوة، يا Dda Musa. بلادنا تولي جنة، يا Dda Musa. Ma yella nḥureb ugama ad tizid nnama, tudert ad tesɛu lbenna, a Dda Musa. Anakin neklala wannu teftisti. Netlaɣa ncala fell-as irrusi. Ne laisse pas traîner tes déchets s'éparpiller, retomber aux abords de nos allées. Il faut te prendre en charge, a gma, sans quoi c'est la décharge. Deg lأرض tetneqqa, lehwa yettṣeffa, ssma yettfaja, lebḥer yetxelwa, ya wxeyyi, ya Dadda Musa. Ticemliyin s nnuba, a Dda Musa, di tudrin akka tt-nefra, a Dda Musa. Ad nessizdeg yal taska, a Dda Musa, xas yuḍen ad yeḥlu ugama, a Dda Musa. Ticemliyin s nnuba, a Dda Musa, di tudrin akka tt-nefra, a Dda Musa. Ad nessizdeg yal taska, a Dda Musa, xas yuḍen ad yeḥlu ugama, a Dda Musa. Leqdic-nneɣ ɣef twennaḍt ad yili d amedya, ad t-taf yal tasuta, a Dda Musa. Ad neskuter nethella di twennaḍt-nneɣ. Iban-d, twalam-d d acḥal n leṣwat i yellan deg-s, akken i t-id-yenna, 33 inaẓuren ma drus. Azayan, tura nruḥ tsekla, axaṭer nwala, yeɛni, mi d-tudreḍ uccen d umeksa, d akken tizlit terni s wazal-is, ad nsel tura kan abruy seg-s, cudd-tt ɣer tsekla, acku waqila txedmeḍ un partenariat neɣ collaboration akked yiwen akkenni i nḥemmel aṭas, aṭas, i yewwin arraz n Tiregwa aseggas yezrin, yura-tt, amek ad d-nini, une bande dessinée, d unuɣen, amek i qqaren, tasfift n unuɣen, waki d Kamal Ben Ṭaḥa. Amek akka i wen-d-tusa tekti ad txedmem akkenni, ad tt-id-terrem c'est une bande dessinée? Kamal Ben Ṭaḥa d yiwen ixeddmen leqdic igerrzen ɣef tmaziɣt, d yiwen yettarun aṭas, aṭas ɣef tmaziɣt, iqeddcen, ileḥḥun, u mazal ileḥḥun. D yiwen, zemreɣ ad d-iniɣ, yettṣerrif di lǧib-is i wakken ad iqdec ɣef teqbaylit, ɣef tmaziɣt s umata. D ameddakel-iw, donc nqeṣṣer dinna deg Iɛeẓẓugen, yiwet tikkelt asmi d-iffeɣ l'album-agi Uccen d umeksa. Inek taqsiṭ Uccen d umeksa, ḥku-yi-tt-id, ḥkiɣ-as-tt-id, qqar-awen-tt-id ḥkuɣ-d taqsiṭ Uccen d umeksa. Inek ilaq ad nexdem quelque chose ensemble. Nniɣ-as, écoute, avec plaisir. Donc, dinna i nemmeslay, ad nexdem une BD, anda ara tili temlilit gar unaẓur akked win yettarun. Inek, nniɣ-as deg-s ad tili teqsiṭ-agi Uccen d umeksa, ad s-taruḍ kečč s tmaziɣt akken tennumeḍ tettaruḍ les BD txedmeḍ, neɣ s udaxel la BD ad yeddu un CD inclus, CD Uccen d umeksa, i wakken imdanen ara yawin la BD-agi, ama i les adultes, neɣ ama les enfants, deg-s ad ɣren la BD Uccen d umeksa s tmaziɣt, u deg-s daɣen ad slen i teqsiṭ n Uccen d umeksa. Dinna ad d-truḥ tikti, di sin tusawet, mbeɛd nessufeɣ-it-id, lḥa-yas yiwet yiwet akkenni, nessufeɣ-it-id, c'est une réussite, ad s-iniɣ tanemmirt-is i Kamal Ben Ṭaḥa. Uccen d umeksa, wakken kan ad wen-tt-id-ḥkuɣ tezlit, tagi Uccen d umeksa, tagi d yiwet n teqsiṭ umeksa. Nekkni di tudrin n Leqbayel nesɛa yiwet la tradition, lɛadda dinna ɣur-neɣ. Ameksa, ad d-izilin yiwen di taddart ara yeksen akk ajemmaɛ n taddart, neɣ lmal n taddart. Yella wanda i tella ar tura, ar ass-a n wussan. Donc, ameksa, donc, yeksa ajmaɛ n taddart, yeksa lmal n taddart ɣer udrar, yerza-d fell-as wuccen, yečča-yas tixsi. Ameksa-nni ur iwala ara. Imi d-yewweḍ ar taddart, tameddit n wass, mi d-yewweḍ ar taddart, yella yiwen dinna di taddart, iger tamawt d akken txuṣṣ-it tixsi. Tekker taddart ar uqelleb, tekker ar unadi, deg ubrid ufan-d aliɣsan i d-yeǧǧa wuccen. Donc, dimi ẓran d akken tixsi-nni yečča-tt wuccen. Imi d-uɣalen ar taddart, tennejmaɛ taddart ɣef umeksa, nnan-as, tixsi-agi i yečča wuccen, tɛemmdeḍ. Donc, tɛemmdeḍ i wayen yeḍran. Tɛemmdeḍ i wayen yeḍran, tixsi-agi yečča-tt zdat wallen-ik. Tuɣal taddart, nnan-as ad txellṣeḍ leɣrama. Voilà. Donc, xeṭṭan ameksa-nni i wakken ad ixelleṣ leɣrama ɣef tixsi yečča wuccen, alors que ameksa-nni ur iɛemmed ara, xaṭer, en fait, nnan-as tɛemmdeḍ, netta ur iɛemmed ara, ur tt-iwala ara. Donc, ixelleṣ leɣrama. Dagi kan ad twaliḍ, en fait, yiwet tikkelt seqsaɣ yiwen di lǧiha-nneɣ, l'année dernière, netta walaɣ-t d akken, en fait, ikess akkagi lmal n taddart, ajemmaɛ n taddart, jusqu'à présent, tura. Nniɣ-as, pour toi, est-ce que c'est normal que taddart txeṭṭa ameksa, le fait uccen yečča-yas tixsi? Ini-k nekk teḍra-yi-d yiwet tikkelt, ini-k uccen yečča-yi taɣaṭ, ini-k mi d-wwḍeɣ ɣer taddart, ini-k taddart txeṭṭa-yi. Ini-k xaṭer c'est une responsabilité. Voilà. Ma ak-d-yefk yiwen lmal-is, ilaq ad tɛasseḍ fell-as akken ilaq. C'est ma yettkel fell-ak, ak-d-yeǧǧ lmal-is, ilaq ad tɛasseḍ fell-as. Ini-k c'est tout à fait normal, ini-k bien sûr. Ini-k taɣaṭ-nni uɣaleɣ xellṣeɣ-tt. Voilà. Donc, tella taddart. Nekk d acu i yi-iɛeǧben di tudrin n Leqbayel, a Racid? En fait, les comités de village sɛan lhiba. Sɛan lhiba, ass-agi d nutni akk i d lsas n tudrin n Leqbayel. Ar ass-a n wussan di tudrin n Leqbayel, llant tudrin Lukan ad teḍru tɣawsa di taddart, ad d-yeḍru, par exemple, imenɣi, nnuɣen sin, ma yella yiwen deg-sen iruḥ ad icetki ar ddula, ur icetki ara ar comité de village, ur iɛedda ara par comité de village, iba ad texṭi taddart. Voilà. Ilaq ad iɛeddi qbel, ilaq ad iɛeddi qbel ɣef taddart, s wamek ara iruḥ, yettsemma taddart, ma yella ur s-tezmir ara i problème-nni, dinna yezmer ad iruḥ ad icetki anda nniḍen. Mais ma yella ad iɛeddi kan akka ur icawer ara taddart, ad texṭi taddart. Ad tẓer d akken d lsas. Voilà, tagi d taqsiṭ uccen d umeksa. Ihi nruḥ ad nsel uccen d umeksa, ad nuɣal ɣur-wen. Akken i d-yusa wass ad t-ikes umeksa, kra yekk useggas netta di lɣaba, s tirrugza d tissas f lmal-is yettɛassa, s tirrugza d tissas f lmal-is yettɛassa. Yerza-d fell-as wuccen, ameksa ur d-iwala, yettaxtir-is s wallen, la yettgabar ameksa. Yemɣa-d f tixsi ifazen, yečča-tt ameksa ur yeḥṣa. Yemɣa-d f tixsi ifazen, yečča-tt ameksa ur yeḥṣa. Lbaṭel ixdem-it wuccen i imucaɛen d ameksa. Adlen fell-ay teqqaren, nekkni akka i t-id-nufa. Oh, akka i t-id-nufa, ǧǧan-t-id imezwura. Oh, akka i t-id-nufa, imi, imi, imi d-yenna. Kri deg uḍ tmeddit, lmal ikcem-d taddart. Ftan tixsi txuṣṣ-it, lɣaci ffɣen i tafat. Uccen yelha d tuččit, mi yekfa iɣes yečča-t. Uccen yelha d tuččit, mi yekfa iɣes yečča-t. Lbaṭel ixdem-it wuccen i imucaɛen d ameksa. Adlen fell-ay teqqaren, nekkni akka i t-id-nufa. Oh, akka i t-id-nufa, ǧǧan-t-id imezwura. Oh, akka i t-id-nufa, imi, imi d-yenna. Ttnadin tirebbuɛa ad afen lǧaṛa d tixsi. Ilḥan di lɣaba, zelmeḍ yeffes tamuɣli. Ufan iɣes-id yečča, ma d uccen yeɣṣeb tikli. Ufan iɣes-id yečča, ma d uccen yeɣṣeb tikli. Acu ad trebḥem, ur ttɛeṭṭilet ara. Acu ad trebḥem, ur ttɛeṭṭilet ara. Acu ad trebḥem, ur ttɛeṭṭilet ara. Kra n widen inudan rran ṭṭlam f umeksa. Nnan-as uccen i tt-yeččan, zdat wallen-ik i tt-yenɣa. Tɛemmdeḍ i wayen yeḍran, ihi ad txellṣeḍ leɣrama. Tɛemmdeḍ i wayen yeḍran, ihi ad txellṣeḍ leɣrama. Lbaṭel ixdem-it wuccen i imucaɛen d ameksa. Adlen fell-ay teqqaren, nekkni akka i t-id-nufa. Lḥeqq-nni wi k-yefran, s ḍehra-d udem-ik ass-a. Ad iban wara ixelṣen, ma d uccen neɣ d ameksa. Lḥeqq-nni wi k-yefran, s ḍehra-d udem-ik ass-a. Ad iban wara ixelṣen, ma d uccen neɣ d ameksa. Lḥeqq-nni wi k-yefran, s ḍehra-d udem-ik ass-a. Ad iban wara ixelṣen, ma d uccen neɣ d ameksa. Tanemmirt yakk ɣef ttfaṣil-agi i d-tefkiḍ a Zayan. Tura yeqqim-d usentel aneggaru, d amecwar-ik. Ma Zayan, nekkini pu yecban waṭas i yecban daɣen, i yeslan i tikkelt tamezwarut i Zayan, ɣas ulamma yebda uqbel annect-agi d Baden, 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 i ixedmen un grand succès, wi yufan ad d-teḥkuḍ d acu i yewwin Zayan ad iɣenni ɣef Baden, Baden, uqbel c'est une ville i d-yezgan di Lalman, neɣ akka? En fait, nekkini, la carrière-inu bdiɣ-tt asmi sɛiɣ, le premier album-inu i d-yeffɣen, yeffeɣ-d en 94. Donc, uqel ttwassneɣ s tezlit n Baden Baden, xaṭer telḥa akken ilaq ara telḥu ar tura, d'ailleurs, llan wid i yi-semman Baden Baden, voilà, am Yidir s Baba Inuba, neɣ Nurdin Cennud, Cennud, d wiyaḍ nniḍen. Donc, uqbel ad d-iffeɣ Baden Baden, ffɣen-d sin iḍebsiyen uqbel Baden Baden. Aḍebsi amezwaru yeffeɣ-d en 94, imi semmaɣ imawlan-is dinna, lliɣ di yiwet n terbaɛt, mi neqqar tarbaɛt n tilawt. Aseggas umbeɛd, tarbaɛt n tilawt-nni tebḍa, donc qqimeɣ-d weḥd-i meqqran n tilawt. Xedmeɣ-d un deuxième album i enregistriɣ dinna di tmurt en 98, deg xedmeɣ-t ar Bazu, di Bgayet. Di sin tusaw-d asmi d-usiɣ ɣer Fransa, uɣaleɣ d Zayan. Donc, mlaleɣ-d un producteur dagi di Fransa, i d-yennan, oui, ilaq ad d-tafeḍ un nom, en fait, qui est facile à retenir, inek même dagi di l'Europe, ma truḥeḍ anda nniḍen et tout. Donc, neqqim ɣef yisem n Zayan, nekkes-it di tektabt n Bessaɛd Muḥend Aɛrab, u ad nesmekti d akken Zayan, c'est le prince berbère du Maroc, de la région, llan amek i s-qqaren, tella la tribu di Maroc, mi qqaren les Zayan. Donc, llan les Zayan, tella la danse des Zayan, les chants de Zayan et tout, voilà. Donc, di sin tusaw-d mbeɛd xedmeɣ timeɣriwin, akka d wakka dagi di Fransa. Ad smektaɣ kan akken Baden Baden, xedmeɣ-tt en 2003, xedmeɣ-tt en 2003, teffeɣ-d en 2003, xedmeɣ-tt en 2002, enregistriɣ-tt en 2002, teffeɣ-d en 2004 dagi di Fransa. Teffeɣ-d en 2004, en 2007 xedmeɣ-as la deuxième version, le clip. Asmi xedmeɣ le clip, dinna i teṭṭerḍeq umbeɛd, uɣal ssnen-tt akk lɣaci, i sin tusaw-d umbeɛd Baden Baden, xedmeɣ-d yis une tournée internationale, parce que ad smektiɣ akken aṭas, aṭas n tmura i kecmeɣ, ruḥeɣ à l'Azerbaïdjan, ruḥeɣ à l'Ukraine, ruḥeɣ à l'Italie, l'Espagne, ruḥeɣ même à la Palestine, ruḥeɣ un peu partout dans le monde, la Suède, Danemark, d waṭas, aṭas, aṭas n tmura nniḍen i kecmeɣ s tezlit-agi n Baden Baden. Voilà. Acu i k-yewwin, justement, Zayan, neẓra belli aṭas i, amek ad d-tiniḍ, yessken-d ccbaḥa n tezlit taqbaylit di tmura, aṭas, aṭas, mais acu i k-yewwin akkiki, personnellement, curieux, à Palestine? Acu i k-yewwin Zayan à Palestine? Wallah, Racid, asteqsi-agi-inek iɛǧeb-iyi-d aṭas, aṭas, acuɣer? Xaṭer tesmektaḍ-iyi-d akken une polémique, yiwet n tikkelt tekker. En fait, asmi ruḥeɣ ɣer Palestine, icuba-yi-d Rebbi imdanen ur fhimen ara, ur ẓrin ara d acu i yi-yewwin ɣer la Palestine. Llan wid s-yeqqaren d ddula n Lezzayer i t-iceyyɛen, alors que c'était pas ça du tout. Donc, le déplacement-inu en Palestine, ad t-id-sfehmeɣ, ad d-smektiɣ dakken di Aubervilliers, en fait, la ville d'Aubervilliers, kecmeɣ-tt en 2002. Je suis même ar tura responsable associatif, kecmeɣ di mouvement associatif, même en tant qu'artiste. Di sin tusaw-d umbeɛd, asmi d-yewweḍ un maire akken, l'ancien maire Jacques Salvatore, en 2014, yenna-k ilaq ad nruḥ en Palestine, xaṭer yella un jumelage entre la ville d'Aubervilliers et la ville de Beit Jala en Palestine. Nniɣ-as, mais dans quel cadre? Yenna-k, oui, dans le cadre du jumelage. Mais nekkini, pour faire quoi? Et justement, on organise un festival pour la paix. Donc, di la Palestine, xedmen-d un festival pour la paix di la Palestine. U ad d-smektiɣ dakken le festival-nni ɛerḍen-d aussi les Israéliens. Un groupe israélien, ɛerḍen-ten-id i wakken ad ruḥen ad cnun. Et donc, nniɣ-as nekkini, puisqu'à partir du moment c'est talwit-agi dans les deux sens, ama di tmurt-nni n l'Israël, ama di tmurt n Palestine, kan da la paix, je suis là. En plus de ça, umbeɛd le festival uɣalen slan i la chanson-nni mi qqareɣ Susta Susta, c'est un message de paix et de non-violence. Donc, c'est le moment de faire passer le message de paix et de non-violence ama deg la Palestine, ama deg l'Israël. Donc, d ayen i yeǧǧan ruḥeɣ. Mbeɛd, lɣaci ɣlin-d fell-i, ad truḥeḍ à la Palestine, acu txedmeḍ, tceggeɛ-ik ddewla, ddewla n Lezzayer n'a rien à voir dessus, mačči d nekkni i d-yinvitin, d Fransa i yi-iceggɛen à la Palestine. Mi wwḍeɣ ɣer dinna, bac ad ẓren akken imdanen, ruḥeɣ cniɣ s teqbaylit. Cniɣ s teqbaylit, cniɣ s tmeslayt-iw. Awal amezwaru i d-nniɣ mi d-uliɣ sur scène, nniɣ-d azul fell-awen di la Palestine. Di sin tusa-d umbeɛd, mačči kan din kan i teqqim, xaṭer le festival-nni yeqqim 5 jours. Donc le lendemain, on a fait un peu le tour de Beit Jala, Beit Lahem, u ad smektiɣ d akken iɛedda aussi ar Jérusalem, xedmeɣ-d un tour où j'ai rencontré en fait des Palestiniens i k-iqqaren nekkni daxel lqahwa, cfiɣ-d a Racid, daxel lqahwa, kecmeɣ dans un café pour prendre un café akken avec un musicien. Ttqeṣṣireɣ akken yid-sen, on a fait connaissance, yenna-k nekkini jeddi, wi d-iqqaren le serveur, yenna-k jeddi, yeqqar-iyi-d nekkini nesɛa les origines berbères, nekkni d Imaziɣen. Sɛiɣ même la vidéo attan sur YouTube. Donc, llan Imaziɣen yellan diɣen di la Palestine, nutni d Imaziɣen, llan Leqbayel aussi. Tura, ma anda yella Umaziɣ, ilaq nekkni ad t-naweḍ, anda yella Uqbayli, ad nruḥ ad t-naweḍ, deg la Palestine, deg Israël, anda nniḍen. Nekkini, je suis un artiste sans frontières, cennuɣ s teqbaylit, anda yewweḍ uḍar-iw, tagiṭart-iw tedda, anda yewweḍ ṣṣut-iw, taqbaylit-iw dinna. Voilà. Ṭam, tura azal wacu k-iseqsaɣ, parce que tura nekkini iqerḥ-iyi lḥal, ssneɣ, sliɣ yes, teqsiṭ-agi. I wakken ad s-nekkes lɣaci, akka i medden, ad s-nekkes ccek, u ad ḥebsen lqil u lqal, atan tura ad issinen la vraie version des faits, tagi. Tma, c'est un homme de paix telliḍ, truḥeḍ ad tecnuḍ la paix, akka i t-qqaren dima, nekkni s Imaziɣen, Leqbayel, ma nebɣa, ma nezmer ad nawi ciṭaḥ talwit gar watmaten i yellan d Aɛraben, d Udayen, pourquoi pas, hein, on peut contribuer, akken jeddi-tneɣ amezwaru Cacnaq, iruḥ yessers-d talwit gar-asen, enfin, surtout asmi i d-ikker ccwal di l'Israël, akka i t-id-nniɣ toujours, Cacnaq, c'est le premier diplomate en Israël, hein, xaṭer d ameddakel n Suleyman, le prophète Suleyman, le roi Salomon, akken i s-qqaren, akken i qqaren Waɛraben Sidna Suleyman, d ameddakel-is, c'est un partenaire-ines, ikker-d ccwal mi yemmut akkenni akked mmi-s, akked unat, iruḥ yessers-d lehna gar-asen. Waki yuddi-t-id ula d la Bible. Donc, il y a pas de problème. Nekkni s Iqbayliyen, s Imaziɣen, ur nesɛi ara aɣbel. Donc, truḥeḍ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik, parce que c'est une très belle action. D'accord. Ihi, a Zayen, ad nruḥ ad nwali, justement, timlilit-agi txedmeḍ di lqahwa, tavidyut-agi di Palestine, anda akka i d-yenna nekkini laṣel-iw d amaziɣ. Donc, qqimet yid-neɣ. Je remercie infiniment la ville de Beit Jala en Palestine et la ville d'Aubervilliers en France pour cette invitation. J'ai participé au Festival international pour la paix à Beit Jala en Palestine du 29 au 31 août 2013. J'ai été sollicité par la mairie d'Aubervilliers, bien sûr dans le cadre d'un jumelage Aubervilliers et Beit Jala. L'objectif de ce festival est de promouvoir la paix. Je suis très content d'avoir participé à ce festival et satisfait de l'accueil du public qui était attentif et à l'écoute, qui a découvert la chanson kabyle. C'était aussi mon objectif. Ṣṣut n teqbaylit yewweḍ ar Palestine. Tizlit n teqbaylit tewweḍ ar Palestine. Ɣas zik-nni ur slin ara yes, ass-agi slan yes. Ɣas zik-nni ur tt-ssinen ara, ass-agi ssnen-tt. La ttɣennin am zal am yiḍ, ɛacen di Baden Baden, nekk bɣiɣ ad mmteɣ din. Baden Baden, Baden Baden. J'ai visité une école à Beit Jala et j'ai assisté à des ateliers artistiques. La directrice de l'école m'a demandé de chanter une chanson. Donc j'ai chanté une chanson a cappella, Baden Baden, pour leur faire plaisir. Le lendemain, j'ai assisté à une parade musicale organisée par la ville de Beit Jala, qui a fait tout le tour de la ville. C'était la fête, il y avait la joie, le sourire, c'était vraiment magique. J'ai fait des rencontres constructives et intéressantes. J'ai rencontré des musiciens, des comédiens, des réalisateurs, beaucoup d'artistes. J'ai rencontré des enfants qui font de la danse traditionnelle. J'ai visité aussi la ville de Beit Jala et la ville de Beit Lahem. J'ai rencontré la population. Et ce qui m'a touché le plus, c'est que j'ai rencontré des personnes qui sont d'origine berbère. On va continuer, on va descendre. On descend doucement. Waqila nekfa-t-id akk a Zayan, tura ad k-ǧǧeɣ ad d-tiniḍ awal-ik n taggara, neɣ ma yella tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ, ur k-id-sseqsaɣ ara fell-as. Nekkini bɣiɣ kan ad greɣ tiɣri i Teqbayliyin d Leqbayel, ilaq ad nemlil, ilaq ad ndukkel afus deg ufus, ilaq ad nettemyewwat deg way gar-aneɣ akkagi. Xaṭer tura wid i ɣ-d-yettwalin akkagi nefreq, wid i ɣ-d-yettwalin akkagi ur ndukkel ara, mi ara ɣ-d-ttwalin nettemyewwat deg way gar-aneɣ, nettemyergam deg way gar-aneɣ, nutni ferḥen, ɣur-sen d tameɣra, d ayen kan i ttnadin, d ayen kan i ttqelliben. Mi hdat n Rebbi wagi d-ixedmen akk les vidéos bac ad d-irgem wihin, bac ad d-irgem wagi deg way gar-aneɣ. Ya xuya, tesɛiḍ aproblème d yiwen, siwel-as kan di tilifun, tiniḍ-as mačči ma txedmeḍ la vidéo. Xaṭer tura nekni Leqbayel, yettusemma mu ndukkel ara afus deg ufus, ulac anda i nezmer ad nessiweḍ, ur nettaweḍ ara iswi, ur nettaweḍ ara ar wayen nebɣa. Ad neqqim toujours d Leqbayel, d Tiqbayliyin iḥeqren wiyaḍ. Nekni ur ilaq ara ad ḥeqren wiyaḍ. I wakken ur ḥeqqren ara wiyaḍ, ilaq ad ndukkel afus deg ufus. Tesɛiḍ aproblème d yiwen, tesɛiḍ ugur d yiwen, ṭṭef tilifun, siwel-as, hḍer yid-s, ini-as ha-t-an wugur yellan, ad teqqimem ar ṭṭabla, ad tqeṣṣrem, ad thedrem, ad tinim, frut deg way gar-awen. Voilà, frut-tt deg way gar-awen. Frut-tt s lxir, frut-tt s wayen nniḍen. Kenwi i yeẓran, mi d acu, mačči sur les réseaux sociaux, mačči sur internet, ad d-walin akk medden, ad d-walin akk medden, yella uproblème, yella wugur. Kečč, par exemple, tesɛiḍ ad tesɛuḍ aproblème d gma-k daxel deg uxxam. Tesɛiḍ aproblème daxel deg uxxam d gma-k, mačči alamma tesla-d akk taddart. Deg uxxam kan tzemrem ad tefrum aproblème, ad tefrum ugur-nni. S tilifun, tayemmat ad d-tekcem gar-awen, ad k-tini: "A mmi, kunwi d atmaten, qqimet-d ar ṭṭabla, ad tefrum, fiḥel ma tesla-d taddart, fiḥel ma tesla-d leɛrac, fiḥel ma tesla-d tudrin nniḍen." Donc, wagi bɣiɣ ad d-iniɣ, ass-agi les réseaux sociaux, ass-agi les réseaux sociaux, icuba Rebbi, yal yiwen yettprofiti i wakken justement ad ixdem, ad isɛeddi message-ines. Nekki ssawleɣ-d ar tdukli, ad d-ssawleɣ ar tdukli gar Teqbayliyin d Yiqbayliyen, i wakken ad naẓ ar zdat, i wakken ad naweḍ ɣer yiswi. Voilà. Zik, qbel les réseaux sociaux, ttnaɣen ddebza u ddmeɣ, akken iqqar Slimane Azem. D'ailleurs, il a fait un appel dans le même sens que le tien. Tura, ddebza u ddmeɣ virtuel, s wudem-agi, les réseaux sociaux, aẓeṭṭa n tmetti, d ulaqrar, ad d-ters lehna, akka i t-id-tenniḍ, a Zayan. Ma yella win yesɛan aɣbel d wayeḍ, akka ad s-isiwel, ad ruḥen ad swen lqahwa, kif kif ad frun timsal, mačči ḥaca i d-zenzan akk medden. Akka kan i d-nusa ɣer taggara n tadiwennit-agi i d-iwwin nekk d unaẓur ameqqran i nḥemmel, yettɛuzzu daɣen ixeddem tizlatin ackitet, d Zayan. Zayan, isya nemlil ahat di tedwilin i d-iteddun yid-s neɣ d inaẓuren nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.